êpul drei, djuê ana, anak Đêga, ala dap kngư čư̆ čhiăng drei jing dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă dih. Msĕ si Prăng hriê êlâo ti ala čar dap kngư Việt Nam. Msĕ snăn. Ya thŭn ñu hriê êlâo, jing thŭn đầu tiên, thŭn hriê. Thŭn 1858 Prăng hriê. Anăn, msĕ snăn. Jih klei anăn, snăn jing Prăng hriê tal sa. Bi leh anăn si ngă, jing Prăng ñu wĭt dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam. Ñu lŏ hriê tal dua. Snăn jing ñu hriê tal dua. Ñu mâo klei bi blah hŏng Yuăn klin, hŏng knŭk kna Yuăn klin, Cộng sản Bắc Việt. Ti anôk ñu blah, ti anôk ñu mnah, jing msĕ si ti čar Đà Nẵng êlâo hĭn. Msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anăn, jing anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng, jing thâo săng, thâo ƀuh hdră phung Cộng sản Bắc Việt ktư̆ juă phung anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng. Snăn jing mâo msĕ si aê khua păn kŏ jing Y Bham Êñuôl, anăn yơh jing knơ̆ng phŭn bruă dĭng jing yang ƀuôn, khua kahan jing aê khua păn kŏ Y Bham Êñuôl jing khua kahan FULRO, anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, msĕ snăn. Snăn arăng bi anăn kơ Y Bham Êñuôl jing FR, si ngă, Fil Riong Ô Frime le Montagnard. Phung anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng ktư̆ juă, Yuăn lač Mặt trận Giải phóng Dân tộc bị áp bức, snăn jing klei Prăng ñu pia viết tắt FR, Fil Riong Ô Frime le Montagnard, msĕ snăn. Snăn jing phung anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng jing mrô sa kơ klei krŭ kdơ̆ng, akâo kơ klei êngiê kơ Yuăn klin, knŭk kna klin djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm dih, phung găp djuê êpul ah, phung amuôn adei, phung amai adei, phung hđeh mrâo, thâo klei lu diih ka thâo, brei diih thâo msĕ snăn. Snăn, si Yuăn lač kơ drei, si Yuăn bi anăn kơ drei, Yuăn lač kơ drei, jing anăn jing FULRO tal sa. Snăn ñu. Bi FULRO tal dua, si ngă ñu, snăn drei ƀuh, ơ găp djuê êpul. FULRO tal dua, jing ñu tĭng dơ̆ng mơ̆ng ênuk Mi. Si ngă, Mi jing tổng thống dŏ Nixon, Johnson, Eisenhower, Ford, Kennedy, ñu hriê ti Việt Nam, jing dơ̆ng thŭn năm 1954, jing ñu hriê. Ñu ủng hộ Y Bham Êñuôl, ñu bật đèn xanh kơ Y Bham Êñuôl. Čiăng kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng tlaih kơ phung Yuăn klin, roh klin, dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc hlŏng kơ miền Nam, msĕ si Ngô Đình Diệm, ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Ngă msĕ snăn. Snăn jing Amêrik bật đèn xanh brei kơ anak čư̆ čhiăng drei, jing năm tỉnh Tây Nguyên, mâo Y Bham Êñuôl, pô dlăng ba, pô kŏ gơ̆ng knơ̆ng pưk, kŏ gơ̆ng knơ̆ng sang. Pô msĕ si bi ala, aê Mil Čhil, khua Mil Čhil kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ snăn. Snăn, kơ jih klei anăn, ơ găp djuê êpul. Snăn jing tal dua. Bi si ngă, knhal tuč, truh kơ thŭn 1975. Jing anăn Y Bham Êñuôl luč amâo thâo lŏ wĭt ôh, kyua luč anăn lĕ jing dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ñu lač, phung Khmer Đỏ, phung dŏ Pol Pot, ñu nao hŏng Khač jing roh khĭn klin Khač, ñu nao blah jing čar Campuchia, leh anăn ñu hlŏng thủ tiêu, wăt Y Bham Êñuôl, gŏ sang Y Bham Êñuôl leh phung knhâo bruă mbĭt anăn, êbeh kơ msĕ si 300 čô, ñu rai luč jih. Wăt mô̆, wăt anak, wăt čô, wăt mtâo kmha Y Bham Êñuôl luč tinăn, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn, jing Sihanouk, wăt anak Sihanouk, kâo tuôm lač lu blư̆ êbeh kơ 20 čô djiê tinăn, ñu hành quyết, leh anăn jing Sihanouk, ñu mă ba nao čar Prăng. Sihanouk jing 17 čô mô̆, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn jing anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei. Yuăn lač kơ drei, jing FULRO tal dua. Bi FULRO tal tlâo si ngă, jing drei ƀuh snei. Ñu lŏ bi anăn dơ̆ng, jing FULRO tal tlâo. FULRO tal tlâo si ngă. Y Ghơ̆k Niê Kriêng, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75 đuĕ hlăm dliê. Dôk djăp čư̆ djăp êa. Kahan anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei ñu lu snăk. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng hlŏng truh kơ ênuk Mi, hlŏng truh kơ ênuk Yuăn klin, Dhŭng bi lir hŏng Dưr ñu nao blah, ñu lač ba klei êngiê, ba klei trem đao, suôt jih, roh Mi, roh Prăng kar kăng măk ƀai, ƀiădah amâo djŏ snăn ôh. Jing ñu ba kơ klei ênguôt hnĭng kơ anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei. Ñu ba kơ klei djiê, ñu ba kơ klei rin tap knap mñai, ñu hriê mmiă lăn ala êa djuh anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei. Snăn ơ găp anei jih pul. Ñu hriê si ngă, ñu hriê tal êlâo anei dŏ ñu ngă, ñu hriê tal êlâo, tal êlâo hĭn, si ngă ñu ngă, leh jih, kahan yang ƀuôn nao ti ala čar Mi năm 92 si ngă ñu ngă. Ñu hiu blei lăn, ñu hiu mă lăn, ñu hiu čŭk lăn. Ñu mă jih djăp anôk lăn ala anak Đêga, ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei anôk. Lăn jing mdiê, dliê jing kuê, ñu mă jih. Ñu čŭk jih, bi mmiă, bi čŏk bi hia, ti anôk lŏ nao hưn, amâo mâo anôk lŏ nao hưn. Ñu amâo mâo lŏ huĭ ôh, ñu nao kơ grăp boh sang, ti anôk pô, msĕ si, leh êngiă, leh luč, leh klei akâo kơ klei êngiê anak yang ƀuôn drei phung kahan FULRO. Dôk hlăm dliê, ñu êmuh. Ti ƀuôn ñu, hlei sang gơ̆, hlei pô anak čô anăn nao čar Mi, hlei anăn gơ̆ kâo ƀuh jing ya ngă. Kâo mâo ayŏng kâo jing dôk msĕ si kahan yang ƀuôn FULRO. Ñu êmuh ti anôk ñu dôk ară anei. Dŭm čô ƀuôn anei nao čar Mi. Msĕ snăn, thŭn 1992. Pôlis tỉnh êmuh kâo msĕ snăn. Snăn phung găp anei jih pul ah. Jih kơ klei anăn. Ñu amâo lŏ huĭ kơ drei ôh. Ñu amâo lŏ huĭ, ñu thâo. Jing hdŭm djiê, hdŭm dôk, hdŭm leh nao čar Mi msĕ snăn. Anăn ñu lač jing phung FULRO tal tlâo. Bi FULRO tal pă si ngă, hlei ñu, ti anôk ñu, hlei anăn, drei thâo, diih kâo ăt drei thâo mơh. Ñu lač kơ phung drei ară anei, jing FULRO tal pă. Hlei FULRO tal pă, jing phung đăo. Ñu lač, ƀuh yơh, snăn klei đăo drei, kbŭt čar hgŭm, ñu tŭ ư, ñu brei klei êngiê. Ya klei čiăng đăo. Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm tŭ, Thuần Túy tŭ, Mennonite tŭ, Hòa Hảo tŭ, ƀuh yơh, djăp Công giáo tŭ. Đăo dưi jih, êngiê jih, cộng sản lač ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar hgŭm. Thŭn 1982. Ñu ký leh hiệp ước dua nah plah wah Cộng sản Việt Nam hŏng kbŭt čar hgŭm. Snăn, êngiê ñu lač. Ƀiădah hlăm anăn, si ngă klei êngiê, si drei thâo klei êngiê, klei êngiê klei đăo, knŏng Tin Lành, dŏ ñu pia Thuần Túy, dŏ Việt Nam anăn. Phŭn dô miền Nam Việt Nam, ară anei thống nhất Việt Nam ñu lač. Klei anăn êngiê. Si ngă ñu êngiê anăn, si ngă drei thâo kơ klei êngiê anăn, si ngă drei thâo kơ klei đăo anăn. Klei đăo anăn lĕ dưới quyền điều hành kơ Cộng sản Việt Nam. Việt Nam đào tạo. Việt Nam brei hlei pô Êđê, amâodah Yuăn dôk ti anăp jing anăn Yuăn đào tạo leh. Čiăng lač pô anăn jing đảng viên Đảng Cộng sản. Đăo anăn, ƀuh msĕ đăo dŏ Cao Đài, msĕ Cao Đài 1927 amâo lŏ ƀuh ôh, 26 amâo lŏ ƀuh ôh. Cao Đài đăo dŏ Sài Gòn, Cao Đài năm 97 đuč. Prŏng đĭ lar dŏ anăn đăo Cộng sản gơ̆. Gốc digơ̆ amâo lŏ mâo ôh. Msĕ snăn mơh anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei đăo ară anei. Đăo Thuần Túy, hlei pô, hlei điều hành. Găp anei jih pul drei thâo mơh. Anăn chính là kỳ bàn Aê Sdrak điều hành thâo anăn. Jing Cộng sản bù nhìn. Snăn jing ñu lač kơ drei, jing FULRO tal pă jing phung đăo. Ƀiădah, ơ găp anei jih pul, amâo djŏ ôh. FULRO si ngă ñu, ñu dôk ƀơ dliê. Anak yang ƀuôn drei đuĕ ƀơ dliê. Amâo dưi lŏ čĭu klei jhat ƀai knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Klei mnah mdjiê, klei čăm biêng, ñu đuĕ ƀơ dliê. Ñu djă phao, ñu bi mnah mblah Cộng sản. Cộng sản amâo jhŏng mă ôh lăn drei. Tui arăng ñu ƀiă. Phao kăn mâo lei, xe hỏa kăn mâo lei. Msĕ ñu lač, kâo thâo kâo dôk hlăm dliê ñu lač. Xe hỏa amâo mâo ôh, djam ƀơ̆ng amâo mâo ôh, kâo thâo kâo dôk hlăm dliê. Klei ruă kâo ăt hlao mơh ñu lač. Êning, ñu tŭk êning. Ñu mă dŏ êa êning anăn tơdah ñu êngoh. Ñu đri pho sren, ñu dưm ti kdruă gŏ, ñu tlŏ hlao. Găp anei jih pul. Ñu hdĭp msĕ čĭm msĕ čap. Ƀiădah si ngă lăn ala drei rông. Yuăn amâo jhŏng mă ôh. Ih lông mă, ih lông lañ lah. Jing ñu nao yơh. Mâo mnuih kčŭt, mâo mnuih hưn ñu nao. Ñu amâo huĭ ôh. Ñu nao čuh să, ñu nao mnah mblah. Ih dlăng ñu dua čô đuč. Anăn drei ƀuh. Anăn ñu pia FULRO, bi drei ară anei amâo lŏ mâo ôh. Amâo lŏ mâo ôh. Yua ngă amâo lŏ mâo, jing phung đăo. Phung čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê. Drei jing phung đăo. Hmei jing phung đăo. Hmei amâo mâo čiăng ôh bruă anăn. jing dŏ anăn jing dŏ aduôn aê aduôn knuê aê đưm. Dŏ ayŏng adei hmei leh êgao leh. Bi anei phung đăo. Phung đăo ñu lač FULRO. Ƀiădah bi phung đăo si ngă dŏ ñu ngă amâo mâo. Phung đăo jing anak klei mngač. Phung đăo jing hra kơ lăn ala. Ơ ya, phung đăo jing phung doh êngeh, doh êngiê. Phung jăk, phung kpă, phung ênô. Phung đăo. Ƀu djŏ phung djă phao. Ƀu djŏ phung nao bi blah ôh. Jing FULRO, kahan yang ƀuôn. Anăn jing. Tơdah ñu mnah ăt djŏ mơh. Tơdah ñu blah ăt djŏ mơh. Amâo djŏ ñu nao mnah ti Hà Nội ôh. Amâo djŏ ñu nao blah ti Hà Nội ôh. Ñu mnah, ñu blah, ñu pia dŏ nhu cầu dŏ sinh tồn ñu. Tơdah ñu dưi, jing roh ñu djiê. Tơdah ñu djiê, jing roh ñu dưi. Đấu tranh về sinh tồn, Yuăn lač, ñu akâo klei êngiê. Ƀiădah ñu amâo dưi ôh. Snăn jih hlăm klei anăn, ơ găp djuê jih êpul. Hmei amâo djŏ phung FULRO ôh. Hmei jing anak čư̆ čhiăng gŭ kơ klei kpă ênô. Hmei jing anak čư̆ čhiăng. Jing hưn mdah klei soh Cộng sản Việt Nam dôk ngă jhat ƀai msĕ si Y Vô Niê. Ñu mă ngă 20. Kâo hưn leh hŏng diih ơ găp djuê jih êpul. Brei diih thâo. Brei kbŭt čar gŭm thâo. Ti hruê ñu mă Y Vô, ti hruê ñu xử Y Vô, ti hruê ñu msĕ si ñu định dŏ án anăn 4 năm tù. Kyua kơ klei čih hră mơĭt hưn kơ klei Yuăn klin knŭk kna ngă jhat ƀai. Hmei amâo djŏ FULRO ôh, hmei amâo mâo phao ôh, hmei amâo mâo ktuang ôh, hmei jing dua ƀĕ ngăn kô̆. Leh sa ƀĕ kơ čih sa pŏk mơar, hmei čih hră mơĭt kơ kbŭt čar gŭm kơ đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, dŏ anăn, dŏ hmei hưn. Ơ Cộng sản Việt Nam, hmei amâo djŏ FULRO. FULRO jing lĕ jih leh, êngiê leh. Ayŏng hmei jing FULRO, amĭ hmei jing FULRO, ama hmei jing FULRO, aê hmei, aduôn hmei, aê hmei jing kahan Prăng. Ama kâo jing sư đoàn 23, ngụy Buôn Ma Thuột gác sân bay. Ayŏng adei kâo jing FULRO. Dŏ anăn, kâo amâo djŏ FULRO. Kâo jing phung đăo, kâo jing phung tui duah kơ klei kpă ênô, klei êngiê kơ anak yang ƀuôn kâo, anak ƀuôn sang kâo. Kâo amâo čiăng kơ Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai, kâo amâo čiăng kơ Yuăn mnah mdjiê jing hlŭn đai ôh. Msĕ ñu Việt Nam kâo lač lăn ala mă, asei hmei mdjiê hmei amâo čiăng ôh. Cướp nước ta cắt cổ dân ta hmei amâo čiăng ôh. Hmei akâo kơ kbŭt čar gŭm pap brei, leh anăn mkra brei, mđing brei. Hlei pô dôk krư̆ kđăl hmei, hlei pô dôk mnah mdjiê hmei, hlei pô dôk ngă jhat ƀai kơ hmei, dŏ anăn hmei akâo. Hmei čih bản báo cáo, hmei mơĭt kơ kbŭt čar gŭm, čiăng arăng dôk dlăng, čiăng arăng tui, leh anăn čiăng arăng phat kđi kơ sa hruê êdei. Mklin klei soh kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ơ găp djuê jih êpul. Snăn kâo dôk anăn, mông.